បានប្រចាំ អភិបាល ក៏សូមជូននៅ Aṭṭhaṅgiko maggo nava niyamake nava sahassaṃ vihāradassaniyamake dasahāke samaṇe arahaṃ devayatete samaṇerabhanaṃ atthi imasmiṃ kāye kesā lomā nakhā dantā taco maṃsaṃ nahārā aṭṭhimañcaṃ vakkaṃ hadayaṃ yakanaṃ kilomakaṃ pihakaṃ papphāsaṃ antaṃ antaguṇaṃ udariyaṃ karīsaṃ pittaṃ simihaṃ pubbo lohitaṃ sedo medo assu vasā kheḷo saṅkhanikā lasikā muttaṃ muttake muttalaṃ kande dvātiṃsaṃ saṅkhāraṃ aniccā vata. Gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Mārasasena mahataṃ vijayo sambodhi aggaci anantañāṇo. Taṃ paṇamāmi buddhaṃ, ye ca buddhā atītā ca, ye ca buddhā anāgatā, paccuppannā ahaṃ vandāmi sabbadā. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjā sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena maṅgalaṃ uttamaṅgena vandehaṃ pādapaṃsuṃ varuttamaṃ. Buddhe yo buddho khamatu taṃ mamaṃ. Namo bhagavesaya ujū ca maggo, dhammo ayaṃ santikaro pa ṭhāne ye nighāte ye ca dhamme atītā ca ye ca dhamme anāgatā paccuppannā ahaṃ vandāmi sabbadā. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Ayaṃ dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena hotu me jayamaṅgalaṃ. Uttamaṅgalaṃ ca duvidhaṃ varaṃ, dhamme yo khalito doso, dhammo khamatu taṃ mamaṃ. Sandiṭṭhiko sabbamalappahīno, guṇehi nekehi sammadhipatto anāsavo taṃ. Ye ca saṅghā atītā ca ye ca saṅghā anāgatā, paccuppannā ca ye saṅghā ahaṃ vandāmi supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo saṅghaṃ. Hantvā sabbe upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Abyākatā dhammā sukhāya vedanāya sampayuttā dhammā dukkhāya vedanāya sampayuttā dhammā adukkhamasukhaṃ vedanāya sampayuttā dhammā vipākā dhammā vipākadhammadhammā nevavipākanavipākadhammadhammā niyā dhammā anupādānupādāniyā dhammā anupādānānupādāniyā dhammā saṅkiliṭṭhasaṅkilesikā dhammā asaṅkiliṭṭhasaṅkilesikā dhammā asaṅkiliṭṭhāsaṅkilesikā dhammā savitakkasavicārā dhammā avitakkasamaṇisaraṇahetukā dhammā ācayagāmino apacayagāmino dhammā nevācayagāmino nevāpacayagāmino dhammā sekkhā dhammā asekkhā dhammā nevasekkhā dhammā parattā dhammā mahaggatā dhammā appamāṇā dhammā parattārammaṇā dhammā mahaggatārammaṇā dhammā appamāṇā hīnā dhammā majjhimā dhammā paṇītā dhammā majjhattaṭṭhāniyatā dhammā dhammā aniyatā dhammā maggārammaṇā dhammā maggahetukā dhammā anāgatārammaṇā dhammā paccuppannārammaṇā dhammā ajjhattā dhammā bahiddhā dhammā ārammaṇā dhammā bahiddhārammaṇā dhammā ajjhattabahiddhārammaṇā dhammā saṇhitaṃ dhammā vibhaṅgoti aṭṭhārasavidhena vibhattaṃ vibhaṅgappakaraṇaṃ. Tadanantaraṃ puggalāpaññatti pakaraṇaṃ. Niyamesa khandhapaññatti. cāyatanapaññatti, ṭhānapaññatti, saccapaññatti, puggalapaññatti. Tañca vidhimhi vibhajataṃ puggalapaññatti. Pakaraṇaṃ niyāmasamāsaṃ tadanantaraṃ mahā niyāmetaṃ. Hetupaccayo, ārammaṇapaccayo, adhipatipaccayo, paccayo, natthipaccayo, vigatapaccayo, paccayavasena tañcatuvīsatividhena vibhajataṃ mahāpadhānapakaraṇaṃ niyāmasamāsaṃ. Vedanākhandho, saññākhandho, saṅkhārakhandho, viññāṇakhandho. Tattha katamo yaṃ kiñci rūpaṃ atītānāgatapaccuppannaṃ ajjhattaṃ vā bahiddhā vā oḷārikaṃ vā paṇītaṃ vā yaṃ dūre santike vā tadekajjhaṃ abhisaññūhitvā abhisaṅkhipitvā ayaṃ hīnaṃ vā paṇītaṃ vā yaṃ dūre santike vā tadekajjhaṃ abhisaññūhitvā ayaṃ vuccati vedanākhandho. Tattha katamo saññākhandho? Yā kāci saññā atītānāgatapaccuppannaṃ ajjhattaṃ vā bahiddhā vā oḷārikaṃ vā vā paṇītaṃ vā yaṃ dūre santike vā tadekajjhaṃ abhisaññūhitvā abhisaṅkhipitvā ajjhattaṃ vā bahiddhā vā oḷārikaṃ vā sukhumaṃ vā hīnaṃ vā paṇītaṃ vā yaṃ dūre tadekajjhaṃ abhisaññūhitvā abhisaṅkhipitvā ayaṃ vuccati viññāṇa vipākarasavidhena vibhajataṃ vipākapakaraṇaṃ niyāmasamāsaṃ. Paṭhaviyyadhammino uppajjitvā nirujjhanti tesaṃ vo sabbe sattā marissanti maraṇapantaṃ hi jīvitaṃ yathā kammaṃ gamissanti puññaṃ puññakammaṃ ca sukataṃ tasmā kareyya kalyāṇāni ca yaṃ samparāyikaṃ puññāni paralokasmiṃ pāṇinaṃ pheṇapaṇḍūpamaṃ rūpaṃ vedanā pubbalūpamā marīcikūpamā saññā saṅkhārakatalūpamā bhiyyūpamañca viññāṇaṃ. Aciraṃ vatayaṃ kāyo pathaviṃ adhisessati chuddho apetaviññāṇo niruddaṃ va kaliṅgaraṃ. Āyu usmā kāyañca antimaṃ appamādo tadasseti niruddaṃ va kaliṅgaraṃ. Kho paloke vūpajjati gocaraṃ evaṃ jarā ca pajjati pāṇinaṃ. Sikā muttaṃ muttake muttalaṅkhanti duṭṭhaṃ saṃsāraṃ. Mesa cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhaṃ ariyasaccaṃ honti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhaṃ ariyasaccaṃ bhikkhave pubbe anan ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ dukkhanirodho ariyasaccaṃ. Cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodho ariyasaccaṃ sacchikātabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi vijjā āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodho ariyasaccaṃ sacchikatabbanti bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi udapādi. Taṃ dukkhanirodho ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodho gāminī paṭipadā ariyasaccanti me honti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā vadantaṃ grīmekhalaṃ uditaghorasasenamāraṃ dānāni dhammavidhinā jitavā munindo taṃtejasā bhavatu aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ taṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā padakkhiṇāni labhantatthe padakkhiṇe. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Khayakamino uppajjitvā nirujjhanti tesaṃ vūpasamo sukho. Uppādavayadhammino uppajjitvā nirujjhanti tesaṃ vūpasamo sukho.